Идём чётким строевым шагом до конца. Толаман денна леррина Соьлжа-ГӀалахь хӀоттийначу тӀеман гайтамехь Маршо радион объективно лаьцнера цхьа шаьш вуно хаза дӀасадаьккхича, курча боларехь воху эскархо. Ах кийтал дӀалецна яра мидалш, тайна къона вара ша. Дара къонахчун ша-шех дозалла дала куц. И сурт тайначу махкахоша, толамхочун васте а ваьккхина, самукъанечу мемашкахь гайта волийра жима стаг. Толаман де гайтар бен кхин цхьа а Ӏалашо яцара Маршо радион. Амма махкахь кар-кара а луш хьийса буьйлира видеорепортаже. Наха тидаме эцнера шатайпа болар долу нохчийн кӀант. Репортажера кийсак схьа а хедош, беламе кегий видео бегаш мемаш яха йолийра бевзаш боцчу говзанчаша. Яржийра уьш интернетехула. Цкъа желтоша Троя мохк боккхуш гойтучу кино чу таро вай турпалхо. Вот мой боец. Ахиллес! Кто ты, воин? Ахиллес. ТӀаккха мафеш вовшах леташ иккхинчу тӀамехь толам а боккхий, кура вогӀуш гойту. Кто это сделал? Не я, у меня пусто. Барни. Гуттар а хазахетча авторша кхин цхьа видео. Лаьмнашкара охьабуссучу некъа тӀехь вуно еза машен эккха а йитина шек воцуш, юха а ца хьожуш, оццу шен боларехь воьдуш лаьцна иза мема хӀоттийначо. Ца витина Нохчийчуьра зорбано и жима стаг цӀе йоцуш. Иза схьа а карийна, цуьнца къамел дина «Чечня сегодня» агенталло. Иза хилла 21 шо долу полицин сержант Дибиров Аслан. Аслана ши хьесап до махкахь, цул арахьа шех лаьцна интернето дуьйцучун, аьлча гойтучун. Шех лаьцна мемаш яржор дан хӀума доцу мукъа нах бу, боху цо. Амма цунна, цунна гергарчарна а гарехь, эхье хӀума а дац оцу видеоца. Дибиров Аслан хӀинца махкана а вевза. Дийцарехь, воьдуш-вогӀуш кегийрхоша саца а вой, шайца сурт даккхийтар доьху цуьнга. Цуьнан доттагӀчо бахарехь, видео яржаш шен дас дов дарна кхоьруш хилла Аслан, ткъа дас бегаш бина витина.